Slam Rebbi fell-awen, azul fell-awen ay aytma yessetma, anda ma tellim, akken ma tellim, ansuf yes-wen ɣer la chaîne Issin TV. Tayi d la vidéo tis 163 deg sensla n Rwu Taḍsa. Ḥewceɣ-awen-d daɣen kra n tseḍsayin d tijdidin d tixlafin, nessaram ad ken-ɛejbent seg wul, ad tid-teḍsem, ad tekksem lxiq, ad tekksem f wulawen-nwen. Nessaram ad ɣ-tefkem afud s les j'aime, s les commentaires, s l'abonnement ijdiden. Ayaw ad nebdut taḍsa n ccraḥa. Ad tt-nebdu deg tseḍsayt i ɣ-d-iceyyeɛ gma-tneɣ Akli Zeɛmuc seg Uqbu, ladɣa gma-tneɣ Akli, deg mi nebda tikli, netta did-neɣ i yettili, yal la vidéo ara d-ssufɣeɣ, lkumuntir-is ad yali. Tanemmirt-ik d tameqqrant ay argaz lɛali, akked kunwi a widak yettilin did-neɣ irkelli. Gma-tneɣ Akli, yenna-d deg taddart-nneɣ llan sin d imdukal, yiwen isem-is Saɛid, wayeḍ isem-is Muḥend, d ikeddaben imeqqranen. Uɣen tanumi kul mi ara bɣun ad skiddben i lɣaci, kul yiwen ad irr ameddakel-is d inigi. Ma yella d Muḥend i d-iskiddiben, ad s-yini atan ɛad yeḥḍer Saɛid. Ma yella d Saɛid i d-iskiddiben, ad s-yini ma ur tuminem ara atan yeḥḍer daɣen Muḥend. Ihi akken akken, lammi yuɣal Saɛid iɛya deg lekdub n umeddakel-is, iɛedda ivirti-t-id. Yenna-yas: "A tesliḍ? Tikkelt nniḍen mi ara tebɣuḍ ad teskiddbeḍ i medden, wa terreḍ nekk d inigi. Lḥaṣun Rebbi ma skeḥkeḥeɣ kan, fhem iman-ik belli bezzaf i tẓeyyeḍ i lekdeb-ik, senqes-as cwi." Lammi d yiwen wass, iqqim-d Saɛid akked Muḥend yer tejmaɛt, ibda Muḥend ittɛawad-asen-d f uzrem i d-inɣa. Nni-as: "Ad trebḥem ay aytma, iḍelli ẓriɣ yiwen uzrem d ameqqran, d ameqqran annect n leɛǧeb, lammi ur ferrzeɣ ara aniwi d aqerruy-is, aniwi d azeḥḥaf-is." Iɛedda isneḥneḥ-as-d Saɛid, inna-as: Muḥend ikemmel awal-is. Inna-yas: "Lammi d-ɛeddaɣ zdat-s, ittbin-iyi-d deg lekmlan-is azal n 3 lmitrat." Saɛid isneḥneḥ-as-d, Muḥend ikemmel awal-is, d acu isenqes-as-d kra deg lekmlan. Inna-yas: "Lammi qerrbeɣ ɣur-s, ittbin-iyi-d ad isɛu azal n lmitra d uzgen." Saɛid daɣen isneḥneḥ-as-d, Muḥend ikemmel awal-is. Inna-yas: "Serseɣ-as yiwet n ddeqqa, immut. Isɛa azal n 80 isantimen." Saɛid daɣen isneḥneḥ-as-d. Muḥend imir tuli-yas, iɛedda irra-yas-d. Inna-yas: "Ɣwan di tesneḥniḥeḍ, tebɣiḍ ad terreḍ d tazermemmuyt?" Taseḍsayt tis snat i ɣ-d-iceyyeɛ gma-tneɣ Akli, inna-k aseggas n 2001, yiwen d ameddakel-iw yuɣ-d lpurṭabl. Xersum deg répertoire-ines, issers kra yellan d ameddakel-is s isem spécial, iɛellen-asen les surnoms, mačči d ismawen-nsen n tidet, ibeddel-asen akk. Amedya, f lmital, as isem i wayi Bandi, wayi Kuku, wayi Tiku, kul yiwen amek. Ladɣa ameddakel-ayi-ines akken i d-inna, isɛa baba-s yettẓalla, d lmudyen s wul-is, ur yettḥibbi ara akk ttmesxir. Isɛa daɣen uletma-s seddaw-as deg leɛmert. Nnak yiwet n tṣebḥit, ameddakel-ayi-ines illa deg la douche itteccef, uletma-s deg tkuzint i tqeddec. Kra kan akka tesla-d i lpurṭabl n gma-s iṣṣuni. Tɛedda tessaweḍ-as lexber deffir tewwurt, tenna-yas: "Atan ittṣuni lpurṭabl-ik." Iɛedda irra-yas-d gma-s zdaxel. Inna-yas: "Qra ṭra isem menhu-t wayi d-iluɛan akka." Lammi teqra, tufa-t d ṣṣebb n ddin, nekki semḥet-iyi kan ur zmireɣ ara ad t-id-ɛawdeɣ. Inna-yas: "Isem-is inɛel kada wa kada wa kada, s uquran-nni." Akken i s-isemma akken i d-iffeɣ. Aziɣ baba-s isla-yas-d deg texxamt. Iddem taɛekkazt kan iɛna-tt-id. Inna-yas: "Ha di qqert Rebbi lsim, rǧi-d am ssekneɣ yiwet n tḥelluft." Taseḍsayt-agi iceyyeɛ-aɣ-tt-id gma-tneɣ isemman iman-is Scott 0642. Tanemmirt-ik d tameqqrant a gma-tneɣ. Ladɣa testeqsaḍ-iyi-d amek ara tceyyɛeḍ les blagues, wayi d ayen isehlen. Tel kan ɣer la page la chaîne Issin TV ɣer tama ufella, ad tafeḍ sin les boutons, yiwen n Facebook, yiwen n l'Instagram. Xtir zi-sen win tesɛiḍ, win i k-iɛejben, ceyyeɛ-iyi-ten-id par message vocal. Ma yella deg lpurṭabl, suter ibsawen, à propos, ad tafeḍ dinna sin les boutons-nni, Facebook akked l'Instagram, ttekki deg win i k-iɛejben. Ihi gma-tneɣ-agi iɛawed-aɣ-d taseḍsayt n Ṣaleḥ akked Ẓubir. Nnak yiwet n tikkelt Ẓubir irwa qlileḥ deg wusu, ur s-d-yusi ara nuddam. Iɛedda yekker-d irwa tikli. Atan deg uṣalu, atan deg tkuzint, atan kul war ittruḥ itteqqal. Lammi tedkwel tmeṭṭut-is tesla-d i lheffa-ines. Tɛedda tekker-d ɣur-s tesseqsa-t. Nni-as: "D acu i k-yuɣen akka ay argaz?" Tenna-yas: "Atan tekkreḍ-d nṣaf yiḍ terwiḍ asirkul i uxxam." Irra-yas-d. Inna-yas: "Ass-a d lḥedd, yak?" Tenna-yas tmeṭṭut-is: "Ih." Iɛawed-as-d. Inna-yas: "Azekka d letnayen." Terra-yas-d tmeṭṭut-is. Tenna-yas: "Ih, akka, ih, ass-a d lḥedd, azekka d letnayen. Ih, umbeɛd?" Tenna-yas: "Labud lǧar-iw Ṣaleḥ, ittayal-iyi 30 melyan, weɛdeɣ-t azekka d letnayen ad s-ten-rreɣ. Nekki wellah duru ur tt-sɛiɣ, amek ara d-yas nuddam?" Tɛedda tmeṭṭut-is teldi ṭṭaq, tettlaɛi-yas i lǧar-nsen: "A Ṣaleḥ! A Ṣaleḥ! A Ṣaleḥ!" Ṣaleḥ ikker-d akken ibelṭuṭ seg yiṭes, ildi-d ṭṭaq, irra-yas-d awal, inna-yas: "Anɛam, d acu illan?" Tenna-yas tmeṭṭut n Ẓubir, tenna-yas: "Tettayaleḍ-as 30 melyun i urgaz-iw, yak?" Inna-yas: "Akka i yella lḥal." Tenna-yas: "Ihi aɣ-tt atan ur isɛi ara." Tsekker imir ṭṭaq-nni, tuɣal-d ɣer urgaz-is. Tenna-yas: "Ruḥ ad tuɣaleḍ ɣer yiṭes, lbal-ik ad yertaḥ. Ddabex tura ṭeyyreɣ-as-t i Ṣaleḥ. D netta ara irwun aqlileḥ." Uqbel ad nɛeddi ɣer tseḍsayt i d-iteddun, ad d-smektiɣ kan ay aytma belli leqdic-a wellah ar yettɛettib cwiya, yettaṭṭaf lweqt d lǧehd. Lḥaǧa d tafsusant seg wacu ara ken-d-ssutreɣ, ad tettekkim deg lbuṭun j'aime i wakken ara yeddu vidéo-ayi-inu ur yettruḥ ara leɛtab-iw akkenni. Ad nkemmel tiseḍsayin-nneɣ. Nniɣ-ak yiwen d amecḥaḥ, ibɣa ad issenqes ur itett ara xilla n trisiti. Ihi iɛelleq-d tawerqet ɣer tewwurt-is n berra, inna-yasen: "Ttxil ur ttekkayet ara deg tsunaṭ-ayi. Atan mkul 5 dqayeq ldiɣ-d tawwurt ssejbaweɣ-d." Nniɣ-ak mi sṭaxren Butefliqa, bɣan ad d-sbedden ṛṛayes d ajdid i tmurt. Ladɣa acḥal medden i iruḥen ad d-reccḥen iman-nsen. Ihi illa yiwen d nniya kan meskin, inna-yas: "I nekki d acu i yi-ixuṣṣen, ula nekk ad ruḥeɣ ad reccḥeɣ iman-iw." Ikcem ɣer la ministère de l'Intérieur, isteqsa yiwen n l'officier dinna. Inna-yas: "Bɣiɣ ad reccḥeɣ iman-iw d aselway n tmurt." L'officier-nni mi d-iṭall ɣer ɣur-s, iẓra lḥeṭṭa-ines, ittbin-d d afellaḥ kan meskin, iḥqer-it. Inna-yas: "Thebleḍ neɣ?" Irra-yas-d ufellaḥ-nni. Inna-yas: "Wayi daɣen d ccerṭ d ajdid?" Nniɣ-ak yiwen iruḥ ɣer taddart d taberranit, isɛa ccɣel din, yufa lǧanaza. Idda akken d lɣaci ɣer temṭent. Akken deg ubrid isteqsa win zdat-s, inna-yas: "D acu i yella ixeddem wa yemmuten akka, ad t-irḥem Rebbi?" Irra-yas-d winna, inna-yas: "Iɣɣaz iẓekwan." Inna-yas: "Ihi win iɣzan amdun i gma-s ad ikcem zzi-s." Nniɣ-ak yiwen d nniya ixeddem deg luzin. Yiwen wass iẓra-d tibettit teččur d l'acide d aqesḥan isruɣa. Netta ladɣa ur iɛlim ara d acu-t. Iɛedda yerra afus-is ad iẓer d acu-t. Mi yekker ad t-id-ikkes kan, yufa-d afus-is ulac-it, d ayen irɣa zdaxel, iqqel d ulac, ifsi. Mi yeẓra akken kan idhec, iɛedda yerra aqerruy-is maṭi zdaxel ad d-issuter f ufus-is. Steqsan yiwen d nniya, nnan-as: "D acu i tkerheḍ akk deg ddunit-ik?" Yenna-yas: "Kerheɣ snat n tlufa." Yenna-yas: "Kerheɣ racisme, rniɣ kerheɣ iberkanen." Nniɣ-ak yiwet n tɣiwant, yiwet n lbaladiya tesɛa retard d ameqqran. Imḍebbren-is kra ur t-id-xdimen i yimezdaɣ. Ǧǧan kullec iqqim akkenni, kullec d lixṣaṣ. Lmi d yiwet n tikkelt, tut-d lehwa neɣ ugeffur yeqwan, d tin mi qqaren lǧehlat. Xerṣum terwi lḥala n waman. Qwant tnexxarin, nneqraṭen iberdan, raben yexxamen, terwi ddeɛwa. Ikker yiwen wergaz deg yimezdaɣ-nni iruḥ ad icetki ɣer lmir. Iwweḍ ɣer ɣur-s, inna-yas: "A monsieur lmir," inna-yas, "aql-aɣ nenṭer nezzeh." Inna-yas: "Wellah ar aman ar wwḍen-aɣ-d ɣer ixxamen." Lmir-nni irra-yas-d, inna-yas: "Ihi mebruk ɛlikum, leɛquba ɣer trisiti ncallah." Wayeḍ d nniya daɣen steqsan-t. Nnan-as: "D acu i tenniḍ deg zzwaǧ n zik?" Irra-yasen-d, inna-yas: "F acḥal ssaɛa akkay?" Yiwen wergaz iruḥ ɣer ccix ad t-isteqsi. Inna-yas: "Anɛam a ccix, iṭulan-iw ɣedren-iyi-d. Asmi xeṭbeɣ tameṭṭut-iw ffren fell-i leɛyub-is, ur yi-ten-d-nnin ara." Inna-yas: "Yeɛni d yelli-s n tfamilt, tesɛa lɛeqliya lɛali, teḥrec, tefhem, tettqadar." Isteqsa-t-id ccix-nni. Inna-yas: "Umbeɛd i leqdic n wexxam, tettwel akka-yi i wexxam-is, teqqam seg-s akken ilaq lḥal?" Inna-yas: "Tettwel a ccix, leqdic-is wellah ar d axlaf, ayen teẓra tiṭ-is ad t-ixdem ufus-is. Lameɛna d taɛibant deg uṭar-is, d annect-a i ffren fell-i imawlan-is." Irra-yas-d ccix-nni. Inna-yas: "Labud sefhem-aɣ-d, tuɣeḍ tameṭṭut-ayi bac ad k-texdem axxam-ik, ad k-teqdec, neɣ tebɣiḍ ad k-tawi la médaille s tazzli deg lmaraṭun?" Yiwen umɛellem, imḍebber n tkebbanit, n ccarika, isteqsa yiwen deg ixeddamen-is d ajdid. Inna-yas: "Teẓriḍ ccaf-ik? Ccaf d service ixeddamen?" Inna-yas uxeddam-nni ajdid, inna-yas: "Ẓriɣ-t." Iɛawed isteqsa-t-id umɛellem-nni. Inna-yas: "D acu i k-d-ifka d lxedma?" Irra-yas-d uxeddam-nni. Inna-yas: "Inna-yi-d ttɛassa. Ma ara teẓreḍ iteddu-d umɛellem, azzel-d ɣur-i, sker-iyi-d deg yiḍes uqbel ad d-yaweḍ." D ta i d taseḍsayt taneggarut deg la vidéo-yini, ssarameɣ ɛejbent-awen nezzeh nezzeh, nekki sincèrement ɛejbent-iyi. Ssarameɣ ad yi-tarum deg les commentaires, ad yi-tinim anita taseḍsayt akk i wen-iɛejben akter n tiyiḍ. Kunwi daɣen yettabaɛen la chaîne Issin TV, ma tesɛim tiseḍsayin lɛali nezzeh nezzeh, d tijdidin ur d-ɛeddant ara yakan uqbel, ceyyɛem-aɣ-tent-id par message vocal deg Messenger neɣ deg l'Instagram, nekni daɣen ad tent-id-nesɛeddi. Ma tebɣim ad d-nader ismawen-nwen akked tewlaft-nwen, la photo-nwen, ur tettut ara ad ɣ-tefkem afud s les j'aime, s les commentaires, s l'abonnement ijdiden. Timlilit did-wen ɣer la vidéo d-iteddun ma yebɣa uḥnin, neǧǧa-yawen lehna. Issin.